Yeah, yeah, yeah. Black Label présente la Ligue des hip-hopeurs extraordinaires. Yeah. DJ Parrain. Et pour ceux qui connaissent pas, c'est Hostile derrière le mic. TCHO. Yeah. Pandan mic-la ouvè, ban pwofité di sa. An menm tan ke ou prédispozé pou èksploré dis-la. Si an ja fè tou sa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk natirèlman, an ka fè antré an mwen si pis-la, yo. Pandan mic-la ouvè, ban pwofité di sa. An menm tan ke ou prédispozé pou èksploré dis-la. Si an ja fè tou sa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk jénéralman, lè an ka vini, sé pou mennen plis la. Déja pou yonn, ban plasé an mèsi ba'w ki sé oditè. San kwa jòdi-a pa mwen ki té entèlokitè. Moun pa jé ni an twòp, lè si ke ou ni on lo biten. An pé kontanté mwen dè sa ki ni pou vin bon pwodiktè. Powèt kréyòl dè tan modèn, ka véyé mix down. Kèkpa sé pa san santi on konfyans ka vin dè'w. Dè lenstan pasé a prézan, sé tè ke an ké vin vè'w. Vou vwè'w, mi on randévou ki san preview. Si RAD réminisans, ékri an mwen ni nésans. Souvan pli spontané pou rivé pozé épi ézans. San konplézans, vwa an mwen ka plen lèspas vid épi prézans. Sé kon kouté ke ou ka obtèni byenfézans. Pandan mic-la ouvè, ban pwofité di sa. An menm tan ke ou prédispozé pou èksploré dis-la. Si an ja fè tou sa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk natirèlman, lè an ka vini, sé pou mennen plis la. Pandan mic-la ouvè, ban pwofité di sa. An menm tan ke ou prédispozé pou èksploré dis-la. Si an ja fè tou sa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk natirèlman, an ka fè antré an mwen si pis-la, yo. Pandan mic-la ouvè, ban pwofité di sa. An menm tan ke ou prédispozé pou èksploré dis-la. Si an ja fè tou sa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk jénéralman, lè an ka vini, sé pou mennen plis la, yo. Sa ki é pou monnen, pou monnen, pou nannan a pou nanni, kouté sa. Fèmé djèl a zòt ou ouvè yenki pou gouté sa. Aprésyé, aprésyé, mésyé, pou sa nou pa présé. Nou la pou ékoulé lé diféran CD nou ja présé. Kwè da hip hop underground, underground production. Lè vwè nou fè on prèstasyon, sé paskè nou an misyon. Nou ni on pil son, ka ba'w bon pilsyon. Mèt présyon, pété skò-la, sé sa nou ni pou sèl anbisyon toultan. Nou ka réprézanté, é nou sav an ki sans. Étan doné kè pòt fèmé, nou kay rantré an pwisans. San lisans, pami dé siksè prémédité, èvè dé tèks pa menm édité, la pou pé médité. Tout lé réyèl ki si laplas, boujé zòt, motherfucker. Sista, si sé ou ka réprézanté, soukoué sa, motherfucker. Hey. Yo, pandan mic-la ouvè, ban pwofité di sa. An menm tan ke ou prédispozé pou èksploré dis-la. Si an ja fè tou sa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk natirèlman, an ka fè antré an mwen si pis-la, yo. Pandan mic-la ouvè, ban pwofité di sa. An menm tan ke ou prédispozé pou èksploré dis-la. Si an ja fè tou sa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk jénéralman, lè an ka vini, sé pou mennen plis la. Pandan mic-la ouvè, ban pwofité di sa. An menm tan ke ou prédispozé pou èksploré dis-la. Si an ja fè tou sa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk natirèlman, lè an ka vini, sé pou mennen plis la. Èskè zòt la, la, la? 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 Yeah. TCHO. TCHO. Jusqu'à ce que le nom TCHO. Soit légende.